Leng suka. Twi kisa twi phige re. Paikha nini ka? Paikha. O kisa misa jabra tongma rok bo yaphang hok ribaikha. Ang twi sina hakari, leng suka. Eko mairok bo songbaikha, mairok chalai enta. Da kon mairok chakhe hugo thalai enta. Da kon mairok khudi. Ang ya thiyar kiya suklai kena. Da kon suka. Mo chakma to stoliya. O wak bolong bahai khe tongma bai. Abon sapoli sarigo chai sima chasio mo. Pai khe pai phaima chao, satung tongya sini. Himde. Himde kon. Leng suka. Tei bwswk khe mang huk khai chalai sina hino chwng khai. Agini borok hai khe huk mang khai ma chalai tong su tak phano. Bui khe joto poriborton wngbai kha. Chwng khe tak phano se huk rok khai chalai ma tongo. Uff, tei tang hai hino. Kwrwi hima ba. Buini hai kheto rok bo kwrwi, rubber bagan rok bo kwrwi. O hapung simi tongjago hwnkhe ba huk rok khai ma chalai sinai ta. Uff. Hai phano ang khalen simi hinkhe tei huk rok khai manglakha. Nono hamjagwi tam tam khaiya tongkha. Aw tei tang khaina ba, amo nono hamjagwi no kwbangma samung khaikha bwle. Kwswk kwrwi hinkhe ba kam khai ma chalai sinai ta. Tei bisi huk rok khaina nangkha ang thwi si thanai. Wngkha kon, nwng o lengkhe tongma bagwi no tei kok rok sao. Nogo thangwi mairok song tong suri. Ang tei kisa gula rok tam phai phai tongo. Da kon, dati no phaidi nwng bo. Dati phaidi, tini run rok bo rohornani rang kwrwi. Phaidi nwng bo, ang thangkha. A sama sono sari, tini rang kwrwi hinwi. Tei kaisa sapta o phano 2 taka rohor si wano hin sari. Nogo keb borok da tong? Mo keb si borok kwrwi na bwle nogo. Naising se ma tong sinai mo. Tam group o rang riphai phaiya sa? Sir, kam se pailaiya, bahai khe group phai rang rinai ba, iko hugo thangma se, tak sopaio kam se pailaiya wngwi tongo. Rang se kwrwi bile sir, tei ni sapta o twlang siri ta. Ihi, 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 wngya abo, ulo khan beton hoite kat wng thangano, nongno hai se ang loan rina muchung twi rimani, jeske phano rang na nango, bebostha khai phano rohor di ta. Sir, kwswk kwrwi hinkhe tini nono bahai khe rohor sinai ba, Taini sapta o phano rohor simi ta buji si ta sir kwrwi hima rokno kisa. Ihi, ihi, abo wng manglak, ani nokni rang kale ek sapta por phano nahar ma khamung. Mole office o thangwi si joma ma rio, office o rang riya hwnkhe ani guide ni hoite phano si kat wng thanai belai. Kisa buji si ta nwng ba. Sir kwrwi ni bisingo tei tam khaisina kwswk kwrwi hinkhe ang kai. Taini sapta phano hai ta dui sapta ni rohor simi ta sir kwswk kwrwi hinkhe ba tei tam khaina ba. Nini thani tabuk rang se kwrwi hinkhe ang phano risi wano ta. O sapta o, nwng tei kaisa sapta o, ang dui sapta ni waisa ni risi di ta. Ako nang thangkha. Tam sama sakha. Shortcut no sai di masu. Khana gade, I love you. Direct no 100% I love you. Ani boyfriend tongo dara. Bo ang bai malaino phai tongo, ang bo naisingwi tongo. Dara. Nwng biyangni chwla bai malaina phaisa ano sungya khungya. Ang je jagani chwla bai phan malaino, nono swng swngwi rang chwla malaini sa. Nogo thani nogo nogo. Nwng sabani. Sabani ne? Ayo. Hai nwng tam tam sama sama thapra di tongsa. Nini dara ang. Nwng bahai khe ani dara wngkha sa. Nini dara ang. Ayo, nwng bahai khe ani dara wngkha hino. Nwng ano thasingwi ring phuru aphuru ang nini dara wngkha. Nogo thani nogo nogo. Nogo thani nogo nogo nogo. Ang thangya. Nogo thandi no. Nono sawi de thangnai. Nogo. Thangya hwnkhe kok bujiya nogo. Nuta sawo nogo thani. Bahai khe ani dara wngkha sa. Nwng thasingwi ring phuru ang nini dara wngkha kai. Era. Dara wngkha. Porasona khaina muitu kuliya, nogo thani thapra phungjar, nogo thani, nogo thani. Ei, ei, sab jano. Ha? Ha? Yakla? Hut! Tamo? Hei, no ano tam bui tong so? Ha? Ang mini dara. Hei, abo nini dara dabo? Ang bon sini aro nugo si dara ringo. Ang mini buta bwle, ang mini dara. Nung bai ke bin buta so? Mini dara bahai ke nung saimana ma sungo. Hei, no ano tan busa. E, om hai ke nang mini dara ngo. Tabole nung akari sikar phurungna nanga khan bla no tabuk. E, bonang tangsin daila. No tha nogo, nogo, nogo. Nogo thani. Oi ta walai lai sidi. O cherai saka kobor hapka. Bhadra masni suila kobor. Nogo thani ja. Nogo thani. 2 taka damni borok rok. Lama o teisa nukjak na. Teisa nukgra do. No, no. Thapa. Nung le bwrwi naithok bo mankha. Ang khai tini bwrwi masano propose khe mani I love you hin samani. Dara se ringjago. Ani tamo problem tong sala? Naki ani mukhangni display sitra? Naki ani condition hamya? Naki ani o dress bai tini bwrwino hamjago hin samani abo tamo problem ani? Ano kisa kaham khe sai sai khna di khe di. Taxi to ang sagari do. Nini kuno problem to kwrwi. Nini mukhangni bobo problem. Khna di. Nini mukhangni display kaham no, chehra bo kaham no. Ri rok kisa kwcham kwcham kano, kwtal kwtal chumdi kisa. Hwnkhe bosor kaisa nwng nogo habwi tongdi. Hwnkhe nwng kuphur wngwi naithok wngwi thangnai. Nwng satokma manjak tong hwnkhe yang waisa, yang waisa, yang waisa Bhadra masni suila hai khe berai tong hwnkhe. Acha. Suila kosom hai wng thango ta, tokha kosom hai. Aboni bagwino nok bisingo chopjak twi wngwi tongdi. Pura bosor kaisa tongkhai ekdom khata hai wngmano bwle ang. Khata tamo dud bai baksa dud. Hwnkhe thapa. Ano tabuk bwrwi si masa nai rigra di. Je mano? Nwng je sao ano bosor kaisa nok bising habwi tongdi hinwi. Thikno nini kok khibimai ang bosor kaisa nogo habwi tongmano. Hwnkhe ang tam charinai, ang sab charinai? Ang sab charinai? Abo sadi, ang to income khaina nangano bwle. Satung watwi manjak ya khwnai. Hwnkhe ba somnai no bwle. Somnai. Bosor kaisa tongmano tongnai ya. Ang pura bosor kaisa tongkhe pura khata hing thanai ya. Ang bosor kaisa tongma glak. Tamni hwnkhe khe ang ajinani gurungnani nango. Income khaina nango. Chana bo nango. Ang bosor kaisa nogo hap tongkha khe. O ang tini hamjago hwn samani bwrwi. Bo da ano phaisa ri phaino ba. Bo da phaisa ri phaino. Ang ajo nangnai bwle. Aswk to tongma glak. Khub hwnkhe khe 70-75 din tongmana no nok bisingo. Aboni bisingo tei manglak. Tabuk nwngno decide khe di. Ore. Koichan. Nini o kok rokno khwnaui ang. Wanama bo phaio, tension bo wngo do. Nini o tongmung rokno, nini o dressing, nini chehra rokno nwng change khaina se nango. Nwng bosor kaisa tongwi maya nogo chopjagwi. Haiphano nwng dress rok kaham chumdi. Nwng rang mang sondogo dao, trango dao, bank o dao. Hwnkhe nijini sorino bo kisa naikul di ta, ri rok kaham kaham chumdi. Ang khai ba bihik nanai, bwsa wngnai, aboni bagwi rang puisa khatio. Oh, nukha bobisot nahar na. Abo siya bwle tabukni generation ni bwrwi rok. Nini chehra si naio. Nwng chwla kaham no. Abo si nwng kereng kurung khe tongma bagwi nono hamjaya ta. Nono tin sobo hamjaya hin sabo nono. Tini si masa. Hamjago hin samani. Dara si nukjago. Hinchinai bwle hamjaya hinkhe atwini hinai bwle. Aboni bagwi chuwak arak nungwi ma tongphaina bwle. Chuwak arak kom khaikhe hada hamjakna bwrwi ano. Adiya Koichan, chuwak arak yakarma bai simi bwrwi manwi thangya. Chuarak nungwi bo mano. Hai phano nini o dressing si change khe di. Nini tongmung change khe di. Ani o dress rok change khe khe soi soi no 100% bwrwi manano bwle. Hingke khana na ang Salama bazaro, Sombar bazaro. Jean suit, jean shirt, jean tupi, jean sunglass, jean gori paiya khnoi. Fit khe phaiano. Aphuru le bana hamjakgano bwle? Obossoi aphuru hamjaknai. Rang bo bejap sa tuiya khna ang bwrwi tasa hamjakgano sano. Bo gosi hingke bono rang bai mamang. Bokongo khita khungsi kuluk di diano. Pah, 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 pah. Yapha, yapha. Mana si siyo. Nwng kokni mote no khaika hinkhe amo twi no bwrwi rokno waisa no rang bai khitari bukung twi twi karing dikha hinkhe nwng bwrwi mankha mung. Hey, chokre. Nwng de, nwng de. Mung koi title simi debra mini. Busu nang mano. Beer rok si kwrwi khe bwle butuk nahar kha thungnwi khe beer rok bo. Beer busu. Beer yango 200 phal tong bwle. Nahar di ta te duita so. Charta. Malik nok malik beer charta ri phegere. Ani okat busu tong. Ekko loge loge sobai khe bwle. Yang tere, yang tere. Charta beer bwle. Chuak. Bere de. Bere kha. Kalai nai. Laya. Bere de. Ari no siniya kota marang nang. Ima, rang nango. Ram. Tabuno. Kok no taka phego tabse dugu dane baine debra ke yakre mali nai ta. Rang ni ke rang, rang mai mang tabuno. Obo je ang khalai, obo je khalai, koi taka man ba? Are. 20 taka, 10, 20 taka se mano. Google Pay rang mai mang tabuno, rang. Google Pay ba, tabuno je kono pay ko ban dai di, obo. Ani kok khana gade. La pay ko ban je ban dai hodi. Ang moso ber masi kuroi, noko charani, obo je phaljai tongo hingka. Bar masi kuroi hingka. Ani, abo se bebsa hori. Ani kok khana gari no. Khana nang ya, rang hori wngya, abo wngya, hingke tlang thanai. Rang bai mamang nono tabuk no. Acha, acha, bukung gori kungsi kolok di diya no. Acha, di, di, hori. Ning biyan dam busu ba? Ha? Mane bazar ni khai tubo 170 taka, nogo phalo 200 taka ta. Te 10 20 taka le mana nango, gari bhara bo thango, phaimo nang khai carrying khorcha, abro joto nango bwle. 600 ma khai wng glak de bono. 600 bwle wngya bwle, 700 rita doya moya khaya. Ang bo bachina nango, nwng bo bachi di, ang bachi di ta. Riya no, no, ang 800 ang nungna. Acha. Ang thaya bwla kun jaga na. Ang thaya, kintu khode. Baki saki ta khai do. Wngkha. Kintu ang bwsa bwtwi tongya, chana nango. Wngkha. Ang ekta para ni soi sil malik dong, ang bai da. Oro joto 30 taka, 40 taka se man, nogo jaga jodi 10 20 taka thoi kha, buchuk. Wngna sa. Akon. Lab se nwng chai khe. Akon ang kalangan. Nwng bai akon bai khal thang le ang te maliya. Ang oro no. Oro no hino nwng bai pai phek ang rang nwng muitu dino to tono. Khuri, khuri, khuri. Spray pack o da hin tamo he Google Pay da tek pack da o jaga dai di do. Dai di ano akon. Ang te para ni soi sili malik. Khuri. Maya khe ni nogo phano khana thang dorba khe nai. Akon, akon. Mairum phano ma hoinai. Akon, akon. Nin bihini phano pura sai dinai. Hoya ga. Akon, akon, akon. Khulgi. Hoya ga bedak nai. To thanglaigana chuak bo phekha, beer bo pasta nungkha hingkai. Rang rok Google Pay rok ribai kha hingkai tei tomsa bujalaiji tho. Dara. O, kolmo si bile, hukni de? Hukni no phaio. Dara, kisa rang rok da solok mano, asa loan tongmani bagwi kisa rang rok rina nang tong bagwi ta. Kisa swk chubachu mankhai belai no chanai ta dara. Chubachu to riwi mano. Bwswk rang nang ba no? Poisa rok hai nang tongkha ta dara. 2500 rina ba bwswk? Nwng sachwlang bai kaijakya karwi, ang bai kaijak kha hingkai. Nwng ma hai langa horna da nang kamo? Ni chehra bai mwchang le bwle. Langa rok hor tongnani, haya da? Chi. O kopal, hai re hai. Dara, ang nono rang se solok sano. Nwng ani hamjakma beparo sana kok ya bwle. Ang huk da khai tong, langa da hor tong. Nwng abo sana nangya dara. Ani beparo. Hei da thobo nwng ta adorok sai tongkhe, rang se solok san bwle. Ri ri di. Agini kok rokno khurjai tamo atorok hin sai tong nwng, kharmai singcha borok rokno. Aw, muthang, nini kok bo thikno. Sama chaliya kon. Noka ta atorok sai tongkha ba, ang ma nong thani solok se sano, magana se san ba. Sai mano, Nwng bo magana sanya solong sano. Chini nok gana o malai di ta, ri di wano. Do akon na phayano, belai nangma bagwi si ma sanchu, lachi bo lachiya bo. Akon sarigo phayano thangkha. O bwrwino mankha hwnkhe hosa 10,000 pandi o ang le. Yago 10 taka se rang kwrwi. Bo se 10,000 ri bono thutinani phu. Sarigo ang bono twlangwi tongo. Nwng kisa duty ri phaidi security guard wngwi. Aphuru kisa chuk bahai rok nari wano no. Ati rok ta sadi. Khe bo twi sanai te. 3-4 bosor kai chokha. Hingke ang tong khainai sa. Akran kran hai ran tongma nukya diba. Abono sao security guard ri phaidi. Nono akran kisi khlai di wano. Ati khenglak bwle. Ang si bono busu naichom tongmani. Busu din wngwi tongkha bono ang naichommani. Hugo thang phuru naichombo ang bo nini slai. Nwng hugo simino naichomwi tongsidi. Nwng tei wnglangna kwrwikha. Bujikha da? Tabuk ani kok khwnadi, sarigo phaidi. Nini bo kam chanai, bujikha? Ang khai sori se ketai phaikhe, sarigo nogo thangkhe mangso mai tight khe chawi phan khe phainani. Toktwi rok se peti kaisa chana nangani. Toktwi taktwi chana nangya, borok toktwi chanani. Toktwi chakha hwnkhe lumbu. Ulo khe nwng samung khlai maya wng tongnai se. Bujikha da? Bohok khali wano phaidi, twi kapsa khani rwmano duty khai tongdi. Do, nini kok nasiwano ta, chayano phaichiwano. Abo bwrwi aswk naithokno, lango horwi rok ang khas kha bijakliya kisa phano. Akon thangchidi. Do, call khaino sarigo. Mwnai, ba, chwngle nungjago na? Tongma thwima salbadi, chini nungmani salbadi ya. Mabo mano, phaigri nungmano chwng. Manta. Tabukbo chini o powasa paikha hwnkhe tei powangnwi phainai si. Khudi. Khunani, tamo khuya tono sa. Nungni, nungni, nasi nungni. Anda bata bo? Nini no. Da khua. Nono narak le tuyu no. Tam tuya tono sa. Nini bachwi je bati bomani pura ros khe bogo hwnkhe tam tuya tongnai ba. Hao. Nuai juk le hai khe ana bogoi khari maya ko arak. Nwng bo kok ta sare. Buai juk bo mano. Nwng bithi kaham je pai ri phai ang kai. Maya, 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 jibon maya bo mai khe arak judi kothok khe khani ma kai. Bono bwrwi. Maya da ba? Maya, maya, maya. Nwng chesta da khlai nai khe ba? Onek chesta khlai nai kha. Nwng de mwnai. Ai tamo se kes kes wng lai kha se norok thuna sana porjonto somoi riliya. Paisidi norokni o panda rokno nai manliya ang. Paino, paino. Bachwi, ang thanga nogo. Ei, kuat! Ta jole sidi. Ang thanga. Bachwi! Thanga. Akon, chwng khato to thum manglak, miya manwi loti sani khat bai thangkha, hawan thulai sino, haya doba. Akon khachi bai thangkha hinkhe ba hawan ma thusinai bile, nwk miya horo rut kwbang tisa si hinkhe ba bai glak diba.